Ngorok disebabkan oleh hambatan aliran udara saat tidur. Biasanya karena otot tenggorokan yang terlalu rileks, hidung tersumbat, obesitas, posisi tidur telentang, atau kebiasaan merokok, dan konsumsi alkohol yang melebihi saluran napas otot. Untuk mengatasinya, disarankan tidur miring, agar saluran napas tetap terbuka, menurunkan berat badan jika berlebih, menghindari alkohol dan rokok, serta mengatasi masalah hidung tersumbat. Jika ngorok terjadi terus-menerus, atau disertai gejala lain, seperti napas terhenti saat tidur, sebaiknya konsultasikan ke dokter.